أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله وحده لا شريك له، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم، آمين. أوصيكم عباد الله بتقوى الله تعالى فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Дала адам нийсонна тӀе дохуш болу некъаш билгалбина. Адамех Дала бохуш волу жоьжахатенах хьалха а ваьлла, декъазаллех хьалха а ваьлла, нийсачу новкъа а хӀоьттина, декъала хир волуш волу ирсе стаг муха хир ву хьадийцина. Дукха дегӀий а ца дуьйцуш, Къуръан чохь шина могӀанца дийцина. Суратул Ӏаср олуш Къуръан чохь сурат ду. Оцу Суратул Ӏасри чохь долуш долу диъ хӀума бусалба стаг лардахь, бусалбанех уммат, бусалбанех цхьа стаг хилла ца Ӏаш, дийна уммат Дала бохучу некъа тӀе дер долуш. Имам ШафиӀичо ма-аллара, Дела реза хила царна: «ولو عمل بها الناس», оцу Суратул Ӏасрица адамо Ӏамал йичи, «لكفتهم جميعا», массарна а кхачаме ма дара иза. Оццул чӀогӀа чулацаме ма ду иза, диъ хӀума лардичхьана. Уммат цхьана стагах вовшах кхеташ ду. Цхьана стагах цуьнан доьзал кхета, уьш, цо доьзал, цуьнан хӀусам, ийманехь уьш кхиъча, йисина тоба бусалбанех, юкъаралла, общество, уммат, оцу хӀора доьзалан кхерчех вовшах кхеташ тоба хуьлуш ю цо. ХӀора цхьа стаг коьрта ву нийсонна хӀотта. ХӀунда аьлча уммата хӀора цхьа стаг гӀишлена хӀора кибирчиг санна ву. Бух чӀогӀа хилча, дӀаюьллуш йолу кибирчиг диканиг хилча, цӀена йина хилча, кхачам болуш йина хилча, кибирчиг йолуш йолу гӀишле дукха лаьтта иза, еха лаьтта иза, цхьа гӀишле а хуьлий. Амма и хӀора оцу юкъера кибирчиг кхара кхетта хилча, сакхт кхетта хилча, телхина хилча, дика еттина ца хилча, нийса йина ца хилча, гома йина хилча, догӀа чекхдалуьйтуш хилча, мох чекхболуш хилча, цу чохь Ӏаш берш цомгуш хуьлу, и гӀишле тӀе южу цуьнан гӀуллакх ца хуьлу. И санна бусалба уммат гӀелло. Уггар хьалха цхьа стаг хӀора вайна юкъера нийсонна тӀе вала веза. Суратул Ӏаср чохь Дала хӀун боху: «والعصر إن الإنسان لفي خسر». Малхбуза хенахь дуй буу ша, боху Дала. Дела шена луучу хӀуманах дуй баа йиш йолуш ву, цунна дуьхьало йиш йолуш цхьа а вац. Адам декъазалли чохь ма ду, аьлла Дала, долу адам. Диъ адам доцург. Уггар хьалхарниг ийман ду Дала хьахийна. «إلا الذين آمنوا». Ийман диллинарг боцург аьлла. Ийман диллинарш боцурш аьлла Дала, тобанций аьлла. Множественное число, дукхаллин терахьций. Цо хӀун хоуьйту? ХӀора цхьа стаг нисвелчи, ша шена нисвелла дӀавижчи, иза вукхунца возуш ца хилча, шен вашин куьг цо лоцуш ца хилча, церах тоба хир яц, тоба ца хилча, уьш декъала хир бац боху маьӀна ду цуьнан. Цхьаъ хила беза боху маьӀна ду цуьнан. Ийман уггар хьалхара бехкам бу стаг нийсачу новкъа валаран. ХӀунда аьлча даг чохь ийман чӀагӀделчий бен кхидӀа долуш долу хӀума далуш дац. «وفي أنفسكم أفلا تبصرون». Дала хӀун аьлла? Ша цхьаъ хилар массо а меттехь лаха аьлла. Ойла е аьлла, хьайн ийман совдена долуш долу хӀуманций ойла е аьлла. Ийман хӀун ду? Делах хьо тешар, Делан ницкъ, Делан сипаташ хьуна довзар, Дела массо а хӀума хууш хилар, Дела массо а хӀуманна ницкъ болуш хилар. Уьш дерриге а хьуна хуур ду хьуна, хьо хьайн Ӏаш волчу Ӏаламехь дӀасахьаьжча. Дела цхьаъ хилар хуур ду хьуна. Делан ницкъ бевзар бу хьуна. ХӀара Ӏалам оццул массо а хӀума шен-шен меттехь долуш, АллахӀ Дела воцчунна кхоллалур дац, цхьаъ воцчунна кхоллалур дац бохуша, Делах тешарехь савийр ву хьо, Цундела: «وفي أنفسكم أفلا تبصرون». Хьо хьайн дегӀе хьажахь, сама ца довлу шу, боху Дала, ша шу дегӀехь гойтур ю-кх шуна ша цхьаъ хилар билгалонаш аьлла. Инзаре тамашийна хӀума ду хьо пӀелг тӀера дӀаволавелча, хьо мас тӀера дӀаволавелча, хьо ойла ян волавелча, Делан ницкъа тӀаьхьакхуьур воцуш ницкъ болуш ву. Цхьаъ хилла волчу АллахӀ Деле бен далур доцуш хӀума ду иза. Цундела хьайн ийман тотинчул тӀаьхьа хьо санна волу бусалба стаг кӀелхьарвала лаар, хьайн ийман совдоккхун долу хӀума ахь леладар, Къуръан дешар, хьехаме ладогӀар, хьехамах ца вешаш дӀа ца вахар. И хьехам Делан дин ду иза. Дала бохуш дерг ду иза. Вай хьехамах ца дешча, вай Делан динах ца дешча, массо а Ӏилма Ӏамо аравалур вац, цундела массара цхьаъ ваьккхина, шиъ ваьккхина, хьуьжар йиллина араваккхар вай декхар ду, Ӏилма хилийтар вешна юкъахь. Оцу Делан динах даша а деш вай хьаэцча, цуьнца вай Ӏамал еш хилчий бен, вай ийман совдер дац. Бишрул Хьафи хӀун олуш хилла, Дела реза хила цунна, Делан ваха баккхийчу эвлияех ву иза. Хьадис Ӏамош болчаьрга, оцу шайн хьадис тӀера закат лолаш олуш хилла цо. ИтталгӀачу декъах диъалгӀа дакъа дӀалолаш, 200 хьадис Ӏамийча, пхеанца Ӏамал елаш боху маьӀна ду цуьнан. Хиъча хӀун пайда бу? Делан ницкъ буй, Дела цхьаъ вуй ма хиира вайна. КхидӀа вай хӀун дан дезаш ду? Ӏамал тоян езаш ду. ШолгӀа бехкам, ийман чӀагӀделлачул тӀаьхьа, хиъначул тӀаьхьа къахьегар. Девзиний хьуна хӀума? Дин девзиний хьуна? Дела цхьаъ хилар, ийман тодина элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, 13 шарахь ийман ду-кх шен асхьабашна дӀахьехнарг. Дела вовзар, Дела везар, Дела вовзар, Дела везар. И хаар дӀахьехна элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Гергарлонаш, терзанаш нисдар, нахана баха Ӏамоле, перзаш долу ахкамаш тӀедахкале, дика, вон хӀара ду шуна, важа ду шуна бохуш, нахана юкъахь ахкамаш дахкале, Дела цхьаъ хилар, тӀагӀуташна дуьхьал довлар. АллахӀ Дела воцчунна Ӏибадат деш йолу шайга ю тӀагӀут, и дӀаяккхар, цунна муьтӀахь ца хилар бохуш, бӀаьрзе муьтӀахь хилар ду-кх иза, Дела воцчунна. Оцу кепара Дала: «ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت». Массо а умматашка элча вахийтина оха, АллахӀан Ӏибадат де, тӀагӀутан гена довла аьлла. Оцу кепара элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар хьалха ийман хьехна. Амма оцу иймано стом луш ца хилчи, оцу ийман мах ца хуьлу, и ийман ца хилар хуьлу иза. И хӀун ийман ду тӀаккха? Хьайна девзинчул тӀаьхьа ахь кхидӀа къахьоьгуш ца хилча, цо стом луш ца хилча, цо пайда луш ца хилча, оьрсийн маттахь аьлча, результат цо еш ца хилча, цунах ийман ца хуьлу. Ӏамал йоцу ийман тӀехь стом боцу хен бу, догӀа ца даийту марха ю, аьлла Ӏелимнаха. Ӏамал йоцу ийман. Цундела Ӏамал еза. Цундела Къуръан чохь Дала хӀун аьлла? Ийман, хьан бакъалла ийман хилар хӀун ду дуьйцуш? «قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون». Ийман диллина нах, Дела вевзина нах, Дела цхьаъ хилар хиъна нах, декъала хилла уьш. Нагахь санна, уьш шайн ламазехь хьасталуш белахь Далла. Муха-муха ламаз деш, ламаз кхочушдеш ца аьлла Дала цигахь: «الذين هم في صلاتهم خاشعون». Шайн ламазе хьастабелла деш берш бу уьш. Дан ма-дезара хушуӀ, рукуӀ, сужуд, кхидерг кхочуш а деш, шарӀо ма-бохху дуьззина ламаз дан гӀерташ берш бу уьш. «الذين هم في صلاتهم خاشعون. والذين هم عن اللغو معرضون». Хьарам хӀума Ӏад дуьту цара, эрна хабар ца дуьйцу цара. Ӏамал йо боху маьӀна ду иман диллинчул тӀаьхьа. Эрна хабар хӀун ду аьлчи, къовсам, цхьа хӀуманна къовсам баьлчи, эрна бага а етташ, цхьа а результат йоцуш, цхьа а хуьлуш пайда а боцуш, лаьтта гӀой гӀар, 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 оьгӀаздахана бохуш. И санна долу, хьайна эхартана, дуьненна пайде хин долу къамел Ӏаддита хаар и ийманах ду. Иштта Къуръан чохь: «والذين هم للزكاة فاعلون». Закат дӀалуш берш бу ийман диллина. «والذين هم لفروجهم حافظون». Шайн Ӏавраташ лардеш берш бу ийман диллина. «إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم». Шайн хӀусамнаной, шаьш дола бина шайн лаьш боцурш. Нагахь санна гӀарбашийн низам долчу хенахь. «فمن ابتغى وراء ذلك». Цул дехьара некъ лехарг, зина лехарг. «فأولئك هم العادون». Уьш Делан дазонаш хир дош берш. «والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون». Шаьш чӀагӀо йинехь, шаьш тешам беллехь, адаман беллехь, Делан динехь беллехь, тешам кхочушбеш берш бу уьш. Тешам, чӀагӀо, ахь барт бина-кх, хьайн барт тӀехь чекхвала. Йохк-эцар тӀехь ямарт ма хила. Айхьа барт бина цхьана йохк-эцарца балха вахана хьо, хьайн барт чекхбаллалц оцу тӀехь чекхвала. Хьайн барт ца дӀалела боху, ма хила ямарт боху Дала. Ӏамал ю и ямарт ца хилар. тешаме хилар, хьайн чӀогӀо, хьайн барт ахь кхочушбар. Иштта Дала ийман диллинарш, декъала хилларш муьлш бу аьлча, и ийман Ӏамалгара ду оцу. Ийманан тӀаьххье Ӏамал ца хилча, оцу ийманах бала пайда бац. Цундела Къуръан чохь Дала декъаза вер ву аьлларг мила ву? Ийман диллинарг воцург, Ӏамал йинарг воцург, къахьегнарг воцург шен ийманан тӀехь. И шиъ декъаза вер вац аьлла Дала. Цундела вай, ваьш ийман, Ӏамал тойинчул тӀаьхьа цхьаьний тоян хьовса дезаш ду вай. ХӀунда аьлча хьо висинчу хенахь ахь ламаз дечу хенахь цкъаллиг цкъа Фатихьат доьшучу хенахь, со нисве нийса новкъа ца олу ахь. Ихдинас-сиратал мустакъим олу ахь. Везан Дела, тхо нийса новкъа нисде, хьо ламаз деш волчу хенахь. Ийяка наъбуду ва ийяка настаӀин. Везан Дела, хьуна Ӏибадат до оха, хьоьгара гӀо лоьху олий, тхо, оха, тхо, оха бохуш, бусалба нах иштта чекхбуьйлуш бу. ХӀунда аьлча стаг ша нисвелча, ша дӀагӀерталур вац, кхин волу бусалба стаг цӀе дӀа ца гӀерташ. Ядуллахи Ӏалал жамаӀа. Пайхамар хӀун аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам? Дела цхьаьна кхетта хилла болчу, барт болчу бусалбанех тобанца ву аьлла. Ша-ша ваьлларг цуьнца вац. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун аьлла? Барзо жа юкъера гена баьлча устагӀах туху ка аьлла. Хьо вала гӀирчи, хьо декъаза волу. Цундела бусалба нехан тоба цхьаъ юйла а хууш, умматах дог лозуш хила везаш ву стаг. Ийман, Ӏамал тоелла хьан. Бакъо евзина хьуна, бакъо айхьа дӀакхоьхьуш ву хьо, цхьаьний дӀакхехьа гӀерташ ву, тӀаккха хӀун дан деза, тӀаккха шиъ хӀума дуьсу. И шиъ хӀун ду? «Ва тавасав бил хьакъи». Бакъдолниг хьайна девзинчул тӀаьхьа, бакъдолчунца весият вовшашка деш хила деза. Хьайна хьадина весият хьаэца деналла а долуш, айхьа весият хьайна девзина бакъдерг дӀаала деналла а долуш хила веза. ТӀаккха бен бусалба стаг кхоччуш а кӀелхьарвер волуш а, декъаза вер воцуш волу бусалба стаг хир вац. Бакъонца весият шега дарх цхьа а кхера оьшуш хӀума а дац. Кху дуьнен чохь цхьа да вац, весият ца даллал жимий, весият дича и хьа ца эццал воккху. Массо а мел сийлахь волчунна тӀехула ерг бакъо ю. Амма ша весият до бакъонца бохуш а, шена луъ-луург лело мегаш дац. Цкъа хьалха бакъо йовза езаш ю и. ХӀора хӀуманна тӀехь, массо а меттехь, хӀокху меттехь, хӀокху хьолехь хӀара бакъо ю те лело езаш ерг, хӀара хьал тӀехӀоьттуш хӀара бакъо ю те лело езаш ерг аьлла, бакъо харцо къасто хьо ваьлча, хьайна цхьа бакъо евзинехь а, и бакъо дӀаэр ду ахь, шолгӀаниг ца евзинехь, хьайн бага хьайгахь сацор ю ахь. ХӀунда хьо хууш воцу дела эцу бакъонах лаьцна дерг. Питана ца далийта. Хьан къамеле ла а догӀий, масала, ас санна цхьамма хабар дуьйцу, бакъдерг дӀа ца олу, бакъдерг дӀа ца олу, бакъдерг, тӀаккха ваха а веза, цхьана жима стаг чу а воьдий, шен цӀахь берш хьийзабо. Со бакъдерг ала веана бохуш. Амма и бакъо дӀакхайкхош волчо ала деза, хӀокху хӀуманна тӀехь, хьайна цхьана хӀуманна тӀехь юьззина бакъо юьззехь, евзинехь, хьайн дега, нене, девеше, дешиче, уггар хьалха хьайн гергарчаьрга а волуш, хӀара ду шуна нийса дерг, хӀара нийса дац шуна алам деналла кхочуш хила веза. Бакъду, хьайна хӀумма хууш дерг доцуш, хьайна цхьа цхьа хӀума хезнера аьлла, дийцинера аьлла, дӀа а вахана, бакъо кхайкхош ву со бохуш, чуьрнаш ма хьийзабе, иза нийса дац. Йовза, тӀаккха кхайкхае. Хьалха йовза, Ӏамае, в деталях Ӏамае. Ца Ӏамийчи, хӀара зама хала зама ю, динан мостагӀий дукха бу, бусалба динан мостагӀий бу, бусалба нехан цӀераш йолу нах. ХӀо бусалба динан дуьхьал болх беш бу, бусалба бу бохуш болу наха цхьацца къайлаха, цхьацца наха дӀакхехьа. Царна шайна дика хуур ду шаьш лелош дерг. Мухха хилла бусалба дин галдаьккхина, бусалба дин догӀийна, дин дезаш боцуш, Ӏелим нах безаш боцуш, Ӏилма дезаш боцу нах хаало. ГӀиллакхах цхьа шо шайн дегӀаций боцуш, деш дерг некъ хадийна, и вогӀучохь цунна хьал ца айавелла, цуьнца гӀиллакх ца лелийна, оццул чӀогӀа Ӏилма дезаш болу нах ца безаш нах хаало. Но уьш кӀезиг бу, алхьамдулиллахӀ, вай Дела цхьаъ веш, вай Къуръан цхьаъ долуш, вай пайхамар цхьаъ волуш, бусалба нах хӀинца шорта бу гӀийла белахь. Цундела вайна питана ца далийта, бохам ца балийта, и бакъо цкъа хьалха йовза еза. Хьо евзина а йоцуш, бакъо евзина а йоцуш, со весият дан ваьлла аьлла дӀавахчи, бакъо кхайкхо вал со, ахьа питана до, вай бусалба нехан цӀе йожайта ахь, иштта бу-кх шу бусалба нах бохуьйту. Цундела хьалха Ӏамал, Ӏилм, Ӏамал, таӀлим олуш хилла пайхамар асхьабаш. И бохург хӀун ду? Хьалха Дела вовза, бакъо йовза. Цул тӀаьхьа цуьнца Ӏамал е къахьега. Цул тӀаьхьа хьайна евзина айхьа къахьегна, ваьллачул тӀаьхьа хьайна евзина йолчу нахана дӀахьеха аьлла весият. Иштта вай вовшашка весияташ дан дезаш хуьлу. Абу-Бакр Сиддикъ ша паччахь ваханчу дийнахь минбар тӀе хьалаваьлла. Цо хӀун аьлла? «АтӀиӀуни ма атӀаӀтуллахӀа фикум». Суна муьтӀахь хилалаш, со Дела дуьхьий, Далла шу бахьана долуш муьтӀахь мел ву. Амма суна муьтӀахь ма хилалаш, со соьгара Ӏесалла шайна хаьа. فإذا عصيته فلا طاعة لي عليكم. Со Далла Ӏеса валахь, шуна тӀехь дац шуна суна муьтӀахь хила. Весет дина-кх цо. Со бакъонна тӀехь волчу хенахь, суна гӀо делаш, فأعينوني. وإن رأيتموني على الباطل فسددوني. Харцонна тӀехь со гахь, со нисвелаш. Ӏумарс, Дела реза хила цунна, шен мажлисехь чу а веана, ша паччахь хӀоьттинчу хенахь: «يا عمر، اتق الله, варелахь, Делах кхералахь, хӀара, хӀара». Хьаллила гӀин гонах берш, и хӀун ю ахьа юьйцург бусалбанех паччахье бакъонна тӀехь Делах кхера бохург? И ца кхерча мила кхоьрур ву аьлла. Собар делаш, аьлла Ӏумарс. Диканиг дац аша дуьйцуш дерг. Дика дац шоьгахь, весет хьаоьцуш дацахь диканца дина долу. Дика дац соьгахь, сайна дина долу весете ладогӀа сан деналла дацахь, соьгахь цхьаъ хайр дац, цхьа дика дац аьлла. Цундела бакъдерг довза а девзина, Дела цхьаъ хилар, элчарчий бакъ хилар, Делан дин хьайна девзинчул тӀаьхьа ийман тодеш, цуьнца Ӏамал еш, цул тӀаьхьа вовшашка бакъдолчунца айхьа дӀаоьцур делла хьайга дина весет дӀалуш, но хьай и дӀа а эца стаг вацахь, нахана весеташ ма де. Хьай деналла дацахь, дӀо айхьа цкъа масала, мажа охьахецахь, кхидерг дан деналла дац хьоьга. Масала, со санна чу хьо минбарш буьхье а ваьлла, даггалц мажа йо шун вац бохуша, суна весет до ахь масала. Хьуна ца хаьа оцу мажах лаьцна йолу разногласий ца хаьа хьуна, пайхамар, Ӏалайхиссалат, и тӀедожош аьлла ду те, омре ца дожош аьлла ду те, я Ӏарб маттахь иштта аьлла, Къуръан Ӏарб маттахь ду ма бац, Ӏарб маттахь кхета ма веза, Ӏеламнех разногласий хӀунда даьлла, кхин ца хаьа хьуна. Ну, айхьа мажа йитина бохуш, и мажа юха хьуна гуш ерг масал ду-кх иза. ХӀан-хӀа, мажа яц цунна хьехаме ладогӀа мегар дац боху масала, кегийчу нахана юкъахь лелаш дерг ду аса масал далош, баккхийнаш шайн дахар юккъе даьлла дӀабоьлхуш бара, уьш жима хьекъале бу, шу хӀинца цхьадерш хьекъале дахказло. А кхидӀа хьайн хиг деш ву, хьайн сом, соьма тӀе сом даьлча хьайн къайлах-къулах, риба ца риба, взятка, хьайн соьма тӀе сом даьлча хьайн, хьайн луур леладо ахь, сан даӀа лаьа хьуна, сан къера лаьа хьуна. И хьайн гучу ца даьлча хьайна. Масала, хьо бакъалла весет дан хьакъ вац. Цкъа хьалха нислой, тӀаккха де соьга весет, масала. ТӀаккха ас хьан весет тӀелоцур ду-кх. Ас хьоьга весет дан ахь лоцур ду. Амма бакъ ду, сан весет тӀелаца деналла хьоьгахь а дацахь, хьан весет тӀелаца деналла соьгахь а дацахь, вайшимма вовшийн весеташ дан оьшуш дац. Къонахошкара хьаэца деза. Цундела Ӏамо деза, Ӏамал ян деза, девзинчул тӀаьхьа нахана дӀахьеха деза. Иштта хила деза бакъонца долу весеташ. Цул тӀаьхьа Суратул Ӏаср чохь Дала кӀелхьардер долу ирсе хин долу жоьжахатехь, Ӏасамах хьалха а даьлла, Дела реза волуш волу адам дуьйцучу хенахь, ийман, Ӏамал, весет бакъонца вовшашка дар, доьалгӀаниг хӀун ду? «Ва тавасав бис-сабри», собарца весеташ дан деза. Бакъо даиманна собарца йоьзна ю. Хьо мел чӀогӀа велахь, хьо бакъо кхайкхош ву-кх, нийса ах мостагӀий дуьхьал бевр бохург. Хилар билгало хӀун ю аьлча, уггар хьалха бакъо кхайкхош болу пайхамарш бу, царна санна зулам, харцо наха тӀекхийдина яц. Закария-пайхамар херахций векъа. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалам, 13 шарахь Маккахь чувала, аравала ца везаш, некъа нехаш кхуьйсуш. Еллачу хӀуманна декъий новкъа кхуьйсуш, еллачу хӀуманна яхкелла хӀумаш те, нехаш тӀеюхкуш, сужудехь яхкелла уьш тӀекхуьйсуш. И ца вуьтуш, цунна ца беш ца там битина бац. Уггар динан герга мел ву хьийзош хилла. Цундела хьо бакъонна тӀе гӀерташ велахь, массо а реза хир вац хьуна. Бакъдерг Ӏама а Ӏемина, довза а девзина, цуьнца айхьа Ӏамал еш, весет еш, цул тӀаьхьа хьо и дӀакхоьхьуш велахь, хьуна собар деза, цундела хьоьга вовшашка хӀун ала деза вай вовшийн? Варийлахь собар. Варийлахь собар. Пайхамаре Дала Къуръан чохь чӀогӀа баьхна-кх масийтта аятехь: «Собаре хилалахь, я РасулаллахӀ! Собаре хилалахь, я РасулаллахӀ!» Иштта Къуръан аяташа шорта даьхкина, Лукъманул Хьаким шен кӀанте дина весет собарций. Собар сацамела болчу хӀуманна тӀехь, бакъалла сацам бан безаш болчу белхех болх бу хьуна собар, собар кӀезиг хӀума дац хьуна шен кӀанта аьлла. Цундела массо а хӀуманна тӀехь собар оьшу, собар ца хилчи, бакъдерг дӀа а ца кхехьало. Оцу Суратул Ӏаср чохь дийцина долуш долу адамма и диъ хӀума адамо лардахь, хӀораммо юха цул тӀаьхьа цуьнца Ӏамал яхь, цхьаъ ийман, шолгӀаниг Ӏамал, шолгӀаниг дӀакхайкхадар, бакъдерг дӀаалар, вовшашка весет дар, доьалгӀаниг и бакъдолниг дӀакхехьа, и бакъдерг шега хьааьлча, тӀелаца, деналла, собар долуш, и собарца вай аса диъ хӀуманна чекхдовлахь, хӀора цхьаъ вай нийса новкъахь хир ву. И хӀора цхьаъ нийса новкъа хиларх вайх нийса общество хуьлу, вайх нийса общество хилчи, вешан умматций вай жоьжахатена хьалха долу дуьнен тӀехь ирсе даха деза. Цундела имам ШафиӀис аьлла ду и, аьлла долу дешнаш. Къуръан чохь сурат боху, Ӏаср бохуш сурат ду шина могӀанца дӀаяздина: «لو عمل بها الناس لكفتهم». Цуьнца Ӏамал йичи нахана жоьжахати хьалха болу кхачаме хир дара аьлла. Дала хӀара бусалба дин довза, девзинчул тӀаьхьа Ӏамал ян, Ӏамал йинчул тӀаьхьа бакъонца вовшашка весеташ да, вовшашка весеташ, собарца да Дала тавфикъ, ийман лойла вайна. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، استغفروه يغفر لكم وادعوه يستجب لكم.